Пӱӱл Асхыста кӧп пӱдіріглер апарыл сыхтылар. Олғаннарға имнег туразының пасти искусство школазына тире. Прай ниме хоза аймах кінінде 825 орыннығ наа школа полар тіп чарылған. Ол «Аалларның тиксі тилізі» тіп программа хоостыра чуртасха кирілче. Аның ох хоостыра Асхыста ӱр ниместе кӧп хадылығ тура аалдағы специалистерге пӱдіріл парған. Іди квартиралар ӱгретчілерге, имҷілерге паза фермерлерге пирілген. Пеер 44 сӧбіре ӧскен. Ам пу тура хыринда 2024 чылда наа школа турыбызар. Ну, пу школа, конечно, современный полар. Городтағы пірдее халбас. Прай кабинеттер оборудован полар на современный технологияның, прай компьютерная техника современный полар, спортивный площадка полар, прай трудовой кабинет нимелер, кабинет физика нимелер, прай, олар прайзы по современным нормам, по современным технологиям прай пӱдіріл парар. Ӱгредіг заведениені хонҷых Тываның «Юность» пірігізі пӱдірерге марығны утып алған. Пу тоғыс пірігізінде нинҷе-де пӱдіріг ӧмезі орныхча. Аннаңар тоғысчыларның саны 100-ке чағын полары кӧрілче. Наа проект 1 миллиард азыра ахча тиңнелче. Аны Ағбандағы Наталья Рудичтің проекттер пасчаң фирмазы тимнеен. Наа тураның орнында сағам оймах хазыл парған паза тӧзі салылча. Пӱдірігнің ибіре сиденнер турғызылып, кирек материаллар алылчалар. Ағаа хоза чылығ пирҷең трубалар паза чарытхылар тартылчалар. Тоғысчыларның хай пірезі мындох чуртапча, пасхалары ибдең чӧрчелер. Оларны ізіг-чиистең азырирға ӱнетін кізі чалап алғаннар. Школа проект хоостыра ӱс хадылығ полар. Олғаннарға хазых пиктирге ӱс спорт площадказы кӧрілче. Анаң пасха чарых кабинеттерде амғы тиріглер турғызылар. Наа закон хоостыра пу школада палалар пір сменадаң ӱгренерлер. Чоохтирға кирек, сағамғы туста Асхыстағы школазар 1200 ӱгренҷі хоза 300 азыра пала килген. Аннаңар мында олғаннар ікі сменадаң ӱгренгеннер. Наа школа пӱдіріл парза, ӱгретчілер дее, ӱгренҷілер дее нииктенібізерлер. Иртенгі ӱгредіг хай-хай кӧп туза пирче тіп чарлапчалар мындағы тоғынҷылар. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.